le son de la rivière d'ici. Le client de Basso s'intéresse surtout à lui, mais j'accorde peut-être beaucoup d'importance.
Orion n'avait pas menti! Le tyran de fer est tombé, et on a repeint les pavés du sang des hérétiques! La lumière pointe à l'horizon! Mais nous devons nous retrousser les manches, frères et sœurs! Ces hérétiques qui refusent de croire doivent connaître la mort! Qu'on les traque! Qu'ils connaissent la gloire! Faites-leur goûter à la foi d'Orion! D'habitude, c'est plutôt le contraire qui m'arrive. Posez-moi de l'autre côté de la rivière. Qu'est-ce qui est arrivé à cet endroit?
sûr. Tu as quelque chose de changé. Attends, ça y est. T'empeste plus la sueur et la pisse. Je viens de m'enfiler la petite folie à fleurs, la boulière la plus parfumée de tout ce qui ne marquette. Je dois encore avoir son odeur sur moi. T'as de la chance, fumier. Je suis sur la liste d'attente depuis 2 mois. Et moi, j'ai attendu 5 mois, et ben, ça vaut le coup. Un marin que je connais m'a raconté qu'elle faisait venir son parfum de l'étranger. Ça m'étonne pas. Dans sa chambre, à Skin Market, ça sent comme un jardin exotique. Ça doit valoir une fortune, vu les crasseux comme toi qu'elle doit se taper. Cette semaine, il pourra se trouver une autre fois.
Je vais prendre ça.
aussi rare qu'une crotte de burek. Je vais sortir ma femme. De Levac. L'argent circule tellement dans cette ville. J'ai sûrement déjà volé ces pièces une dizaine de fois. Cher pour un café. Je vais peut-être pouvoir dormir ce soir. Thank you.
rivière d'ici. Petit commerce dédié est terminé. Il devrait pas tarder à s'enfuir par la rivière, sur un bateau ou en dessous. Marigold porte un bracelet en forme de serpent. Est-ce pas que ça porte malheur? La vraie question, c'est est-ce qu'elle l'avait avant ou après que son mari soit inscrit au registre mortuaire? Chut! Pas si fort! Elle va nous empoisonner si elle pense qu'on lui veut du mal. Sûrement l'employé. Il pourrait m'aider.
doit être le mécanisme. Un port illyrien. Joli. Personne ne sait où se trouve Illyria.